Thik age, bojo, Panchashil. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Indi undi no berenei, punnor je holabo age sot bujibatte, ikke ami amar Bekkune sare tumi monor proti sroddha, huji ebong bichchas, songhor proti gourob gurine. Mayaṃ bhante saṅgho saṃsāra kantaro. Somajor gom hamor dan dibatte. Jigun somajor onunnoto bhabe, mane tole pori agon sikkedi, tara se sikke gyanan bare dibe se danan dir, siyan amar somajor ekkan dan. Ortat mui mone goronge iyenor Buddho dhormor ekkan ongo. Jemon ami hi gocche, bibhinno store Harbari, Sagala, Suloani ba ami Rajyo Porishod gothon gocche. Te ijen olode ami Bhogoban Buddho pottan jodi onusoron guri di oi, mui Harbarigunore homme, Adam Harbarigunore, tarar e dan guribar moha sujog. Jonosadharone hi san ikko Harbarittun? Harbarittun honne, mui honokkan abode bibode pole more Harbacche ene tar bolabol dibo. Hi bolabol dibo? Tar buddhi bolabol, jonobol, palle dhonobol. Siyan oi dan. Te tara arekkan hi san? Honokkan Harbacche idu bichar guribatte, bichar sebatte ejon, tarar birat aja ekkan. Mui susto bichar pem, gom bichar pem. Harbaccher siyot mohot danan obode tare dol bichar ekkan di dena, bekkunore song guri tar bicharor bebostagan guri dena. Siyan ole tar Harbari ijebe mohot dan. Te Harbari ijebe arekkan birat dan age hi? Harbari kortobbogan ole birat ekkan dayittopurno. Ikko Adam Harbari ole tar poile habode, jehetu ami Buddho dhormo, ami prottek Adam Harbari ekkan mondir age. Mondiror lokko gorana tar ole mohot dan. Ta bhantebo hingiri ar? Bhantebor je tinen jinis age, onno, bostro ar basosthan, ei tinen jinis age. Bhanteboi thik moton siyogan hebar ne no par.